maka tidak ada kezoliman yang bertahan lama. Fir'aun zalim, tenggelam dalam laut. Qorun zalim, masuk dalam tanah. Siapa lagi? Namrud zalim, diserang oleh nyamuk cuma, mati dia. Siapa lagi? Asal orang zalim tu tunggu aja. Tapi kita yang penting menghadapi zalim, jangan ikut kezalimannya, jangan dibantu ke zalim. Jadi bantu pula. Dia sudah tahu dia zalim, pilih juga lagi. Itu mau hancur sama-sama namanya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna bi rahmatika fi 'ibadikas salihin. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat, jemaah salat Maghrib, hafizakumullah wa ra'akum. Alhamdulillah, malam ini kita kembali berkumpul di rumah Allah untuk melanjutkan kajian kita membaca kitab yang dikarang, yang disusun oleh Imam At-Tirmidhi, yang diberi judul dengan Ash-Shamail Al-Muhammadiyah, yaitu sifat-sifat yang berhubungan dengan Rasulullah SAW. Kita sudah mulai membaca kemarin beberapa hadis, yang mana hadis-hadis tersebut di bawah babu ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah bab yang menghimpun hadis-hadis tentang pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini dihimpun oleh Imam Tirmizi untuk kita bersama dan para pembaca yang ingin mengetahui bagaimana pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik bentuknya, apa jenis-jenisnya, warnanya, dan bagaimana dia memakai pakaiannya. Baik, kemarin kita sudah membaca beberapa hadis, yang mana banyak hadis itu yang diriwayatkan oleh Ummu Salamah. Jadi Imam Tirmizi dengan sanadnya sampai kepada Ummu Salamah, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hadis pertama yaitu menjelaskan apa itu jenis pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ummu Salamah mengatakan dalam hadis yang ke-53, qalat kana ahabbu ath-thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamisa. Artinya adalah Ummu Salamah berkata, pakaian yang sangat disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah qamis, yaitu bahasa kita gamis. Ya. Kita sudah menjelaskan gamis ini adalah pakaian yang Bapak Ibu sekalian, kalau bahasa kita sekarang ya jubah atau semi jubah. Ini gamis yang mana ada lengan dan lengannya panjang, kemudian di tengah-tengahnya itu berlubang untuk tempat memasukkan kepala. Apakah dia itu ada kancingnya atau tidak ada kancingnya? ada beberapa hadis yang menjelaskan bahwa kemeja ataupun gamis Rasulullah SAW itu ada kancingnya. Kemudian Bapak Ibu sekalian, kita sudah menjelaskan dalam beberapa hadis Ummu Salamah, beliau menekankan Rasulullah menyukai pakaian yaitu gamis. Para ulama berusaha menjelaskan kenapa Rasulullah menyukai pakaian gamis. Maka beberapa alasannya. Pertama sekali adalah karena pakaian gamis itu mudah dipakai, memasangnya mudah, kemudian menanggalkannya juga mudah, tidak repot-repot. Nah, itu. Yang kedua, dia menyenangkan, ringan dibawa, bergerak dan berjalan, pergi. Oleh karena itu Rasulullah menyukai pakaian ini. Nah, sebagian pakaian susah kita bergerak. Kalau kain sarung, nggak tahu saya, susah kita bergerak atau gampang. Kayaknya kalau kain sarung susah lari itu. Kalau nanti lari kita pakai kain sarung susah. Jadi ada pakaian yang susah kita bergerak, susah memakainya, susah pula menanggalkannya. Nah, maka Rasulullah SAW memakai gamis. Gamis itu mudah. Berarti ya ini salah satu. Ya ini contohkan Rasulullah kalau pakai pakaian, cari pakaian yang mudah. Nah, mudah dipakai, pasang, mudah di apa namanya? Karena ada orang Bapak Ibu setengah mati dia menanggalkan bajunya. Kadang-kadang apa namanya? Terpaksa dia pergi ke tukang urut kadang-kadang. Ah, kenapa? Karena susah menanggalkan baju. Maka kain-kain seperti ini ya bagusnya ya dihindari, apalagi kalau dia memberi mudarat. Nah, di antaranya juga pakaian yang sempit-sempit. Kemudian tak pula punya kancing untuk bisa dibuka. Nah, kemudian kita membukanya harus dari leher. Oh, itu kan susah sekali. Ini ada barangkali nilai yang perlu dicontoh dalam pakaian, yaitu kemudahan. Nah, kemudahan semuanya, minimal 3 hal. Kemudahan memakai, kemudahan menanggalkan, kemudahan dibawa bergerak. Tapi dilarang kita memakai pakaian-pakaian lain, tidak ada. Nah, kan ini kan disandarkan oleh Ummu Salamah kepada Rasulullah SAW. Ini juga menunjukkan bahwa itu adalah kekhususan. Bahwa Rasulullah, dia sebagai orang biasa, dia ada senang pakaian. Dia senang pakaian seperti ini, senang pakaian seperti ini. Maka apakah harus kita senang dengan pakaian yang Rasulullah juga senang? Jadi kalau Rasulullah pakai gamis, maka kita apakah harus kita senang juga gamis? Nah, nah. Maka di sini kan ahab wasiyab ila Rasulillah. Kalau ada orang yang senang dengan gamis mencontoh Rasulullah, salah? Tidak juga salah. Tapi kalau ada orang menyenangi selain gamis, salah? Tidak juga salah. Kenapa Rasulullah senang itu? Karena itu kecenderungan pribadi dirinya sebagai manusia biasa. Maka masalah pakaian ini Bapak Ibu masuk salah satu, kalau tidak ada perintah Rasulullah, tidak ada larangan Rasulullah, maka secara umum apa yang dipilih yang Rasulullah SAW itu sifatnya jibiliyah. Jibiliyah itu apa? Kesenangan, kecenderungan sebagai manusia biasa. Karena Allah beberapa ayat menekankan, disuruh Rasulullah menyampaikan dalam ayat Quran, Qul innama ana basyarum mislukum. Katakan hai Muhammad kepada umatmu bahwa saya ini adalah manusia biasa seperti kamu. Lebihnya cuma kalau kalian tidak mendapat wahyu, saya mendapat wahyu. Berarti apa? Sisi-sisi basyariah kemanusiaannya sama. Bapak Ibu sekalian, maka dalam hal-hal ini kalau ada yang dibuat oleh Rasulullah SAW, dilakukan oleh Rasulullah sebagai basyariahnya. Nah, jadi dasarnya adalah basyariah, kemanusiaan dia. Maka Bapak Ibu sekalian, milih kesenang, minum apa, makan apa, cara pakaian apa. Maka di sini Bapak Ibu sekalian, tidak termasuk sunnah yang harus kita ikuti. Ikut silakan, tak ikut juga tak salah. Baik Bapak Ibu sekalian, di dalam hadis Ummu Salamah yang lain itu juga, tapi sanadnya berbeda. Semuanya mengatakan karena ahabbus siyabi ila Rasulillah al-qamis. Pakaian yang sangat dicintai Rasulullah adalah gamis. Begitu juga Bapak Ibu dari sanad yang lain, ada beberapa sanad yang dipaparkan oleh Imam Tirmizi dari Ummu Salamah, semuanya ujungnya adalah Rasulullah mencintai, menyukai pakaian gamis. Cuman komentar Imam Tirmizi, riwayat terakhir itu adalah riwayat yang paling sahih. Baik, berangkat kita Bapak Ibu kena hadis nomor 53, 54, 55, semuanya sama. Isinya sama, cuman sanadnya saja berbeda. Kenapa ini isinya sama kok berulang-ulang Imam Tirmizi menyebutnya? Nah, kan gitu kan pertanyaannya. 3 kali diulang-ulang isinya sama-sama. Bapak Ibu, berarti dia tidak mengungkapkannya bukan masalah isi, tetapi adalah masalah sanad. Karena Bapak Ibu, dengan sanad itu bisa ulama-ulama menilai apakah hadis ini sahih atau tidak sahih. Jadi dulu ulama-ulama dulu menulis, kalau menisbatkan sesuatu kepada Rasulullah SAW sampai abad-abad ke-5, abad ke-6, apalagi abad-abad ke-1, ke-2, itu kalau ada buku Bapak Ibu tulis, Bapak Ibu temukan ditulis di abad ke-2, itu pasti pakai sanad. Karena mereka dulu begitu, apapun yang disandarkan kepada Rasulullah harus dibuktikan. Jangan sembarang menisbatkan sesuatu kepada Rasulullah, nanti kena ancaman apa kata Rasulullah, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang sengaja membuat kedustaan atas namaku, maka nerakalah tempatnya kata Rasulullah SAW. Nah, jadi Bapak Ibu, Imam Tirmizi isinya sama tapi kok 3 hadis berulang-ulang. Itu maksudnya apa? Supaya pembaca menilai silakan. Ini sanad yang mana? Namun dia pada yang keempat dia bilang sanad terakhir ini, yaitu sanad dari Bapak Ibu Abdullah bin Buraidah, dari ibunya, dari Ummu Salamah. Sanad-sanad yang lain menyebut dari Abdullah bin Buraidah langsung kepada Ummu Salamah. Yang terakhir ini antara Abdullah bin Buraidah dengan Ummu Salamah ada perantara. Siapa itu? Ibunya Abdullah bin Buraidah. Berarti Abdullah bin Buraidah tidak langsung mendengar dari Ummu Salamah, tetapi mendengar dari ibunya. Ibunya mendengar dari Ummi Salamah. Inilah yang sahih kata Imam Tirmizi. Hadis berikutnya, ini berbeda Bapak Ibu sekalian, yang nomor 56. Ini hadis ini berbeda substansinya. Kalau tadi hanya menjelaskan apa pakaian yang disukai Rasulullah. Jadi Bapak Ibu, dengan kita membaca hadis ini Bapak Ibu bisa menjawab. Kalau ada yang bertanya nanti, apa pakaian yang disukai Rasulullah SAW? Jawab dengan hadis Tirmizi ini. Diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Ummu Salamah. Ummu Salamah berkata, "Kana ahabbus siyabi ila Rasulillah al-qamis." Pakaian yang sangat disukai Rasulullah adalah gamis. Anda tahu kita itu ya. Kemudian yang hadis ini menjelaskan Bapak Ibu bagaimana sifat bentuk, salah satu bentuk daripada gamisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini adalah dari Asma binti Yazid. Ini juga Bapak Ibu sekalian, Asma binti Yazid ini juga sahabiah, yang mana dia menceritakan juga tentang baju kain pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Asma binti Yazid menceritakan? Dia berkata, "Kana kammu qamisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rusghi." Ini. Tadi Ummu Salamah menjelaskan pakaian Rasulullah adalah gamis. Asma binti Yazid, dia menceritakan salah satu sifat dari gamis Rasulullah. Apa itu? Lengannya. Nah, maka di sini kam atau kum, bukan kam ya. Qalat kana kum qamisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rusghi. Lengan gamisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah sampai kepada pergelangan tangan. Jadi sampai pergelangan sini. Nah, berarti kalau ini kan masih singkat ini belum. Rasulullah sampai ke sini. Begitu. Jadi ada dipermasalahkan sedikit oleh para ulama. Di sini kenapa ada penjelasan kepada pergelangan? Karena ada orang Bapak Ibu pakai pakai baju, lengan bajunya menutup seluruh tangannya. Habis melebihi. Maka Rasulullah kan melarang melebihi kalau celana pakaian di bagian bawah itu melebihi dua mata kaki, di atas dua mata kaki. Jadi sunnahnya di atas dua mata kaki kalau kita pakai celana, pakai sarung. Ada juga pakai gamis. Jadi gamisnya jangan menutup dua tekan dari atas ke bawah langsung. Nah, kemudian Bapak Ibu sekalian, apakah lengan baju? Nah, juga seperti itu. Apakah lengan baju itu? Kalau pas di pergelangan tangan atau sebelum pergelangan? Bolehkah melampaui pergelangan atau tidak? Nah, di sini juga pembicaraan para ulama. Maka di sini mencontohkan bagaimana lengan baju Rasulullah panjangnya. Jadi Bapak Ibu, Bapak-bapak khususnya, kalau buat baju nanti lengannya sampai pergelangan saja. Jangan sampai sini. Ah, gitu. Tapi salah, tidak salah. Tidak salah. Cuman Bapak Ibu kalau niatnya untuk kesombongan bisa salah. Jadi ada orang buatnya lengan baju panjang-panjang supaya apa? Untuk menunjukkan kepada orang bahwa dia orang berlebih. Sehingga lihat coba pakaiannya sampai melebihi daripada pergelangan. Kalau itu niatnya, yaitu adalah niat menyombongkan diri, niat untuk angku, kemudian niat pamer-pamer atau tampil beda, maka Bapak Ibu ini tidak dibolehkan. Tetapi umpamanya kalau tradisi saja. Kemudian kenapa Bapak Ibu sekalian juga sampai kepada pergelangan tangan ini juga mengandung aspek daripada kebersihan. Sebab Bapak Ibu, dan juga aspek kemudahan tadi. Maka banyak orang kena lengan bajunya panjang, maka pos-pos mau makan star gini ya kan? Kenapa? Kena baju lengannya panjang. Nah, orang habis sepiring dia baru makan semennya segel. Dia terlambat dia. Tapi begitu. Yang penting Bapak Ibu, ini menunjukkan bahwa apa? Kalau seluruh aspek apa masalahnya ke sampai pergelangan? Ya silakan analisa. Kenapa pasti Rasulullah memilih yang terbaik. Dan pasti ada manfaatnya Bapak Ibu sekalian. Maka kalau saya menganalisa, kenapa sampai pergelangan? Pakaian ataupun lengan pakaian Rasulullah. Ya salah satunya Bapak Ibu, ya menghindari. Jadi diantaranya sebenarnya kan kalau kita melihat aurat laki-laki itu kan sampai pusar dengan lutut. Tapi kenapa sampai Rasulullah memakai? Itu kan sempurnanya. Karena Rasulullah itu selalu menunjukkan kepada umat yang sempurna. Padahal dia juga yang mengajarkan bahwa aurat dari pusat ke lutut. Tapi Rasulullah tidak pernah pakai kain keluar. Tidak ada. Rasulullah menutup dengan sempurna. Berarti apa? Rasulullah walaupun ada batas minimal, tapi yang dicontohkan Rasulullah sempurna. Maka kalau kita ingin sempurna, contoh Rasulullah. Bagaimana pakaian Rasulullah? Nah, kita juga sudah menjelaskan nanti akan ada penjelasannya dari kepala. Di kepala tutup semua. Ada nanti pakai imamah namanya. Kalau ke bahasa kita sorban. Rasulullah pakai imamah. Kadang di dalam sudah pakai imamah, di dalam imamah ada lagi peci. Kita ingat Bapak Ibu, bagaimana Rasulullah SAW suka meminyaki rambutnya. Kadang-kadang minyak rambutnya itu banyak sekali. Sehingga saking banyak minyak rambutnya itu berbekas kepada pecinya. Peci di dalam. Sehingga apa? Sebelum dia pakai peci, dia pakai dulu kain. Nah, buat kain, setelah itu di atas kain peci itu dipasang supaya apa? Tidak kuning oleh minyak pecinya. Jadi langsung dia melengket ke kain itu. Setelah itu peci. Setelah itu apa? Baru dia kelilingi pecinya dengan sorbat. Imamah. Rasulullah SAW sehari-harinya, Bapak Ibu, sahabat menceritakan dia tak pernah terbuka kepalanya. Tak pernah buka kepalanya. Kalau jalan dia pergi ke mana dia tak pernah buka kepalanya. Dia membuka kepala kapan? Ya pertama sekali ya kena pergi haji ihram. Kalau ihram baru tu buka, nampak rambut Rasulullah. Kena ihram, ihram tak boleh menutup kepala dengan apa saja yang lengket ke kepala. Kedua ketika ihram umrah. Kemudian Rasulullah SAW buka kepalanya ketika mandi. Kemudian ketika berwuduk. Maka sering sahabat yang mensifati Bapak Ibu sekalian rambut Rasulullah, di antaranya yang paling banyak Anas. Kenapa? Karena Anas sering melihat rambut Rasulullah. Kenapa? Karena dia yang membawa air wuduk Rasulullah. Karena dia tahu dia. Nampak, selalu nampak dia. Tapi kalau dia tidak melayani Rasulullah, pasti orang, apalagi sehari dua hari cuma ketemu Rasulullah, maka Rasulullah selalu menutup kepala. Susah dia menggambarkan. Maka siapa yang menggambarkan kepada kita? Ya tentu istrinya pertama. Yang kedua, orang-orang dekatnya, seperti Anas bin Malik. Baik Bapak Ibu sekalian, ini adalah ukuran lengan baju Rasulullah SAW. Jadi kalau Bapak Ibu tukang jahit, itu ingat bapak-bapak itu. Kemudian salah satu juga hikmahnya Bapak Ibu. Jadi saya ulang lagi tadi, Rasulullah itu menutup kepala terus. Karena ada orang sholat dia kemudian tidak pakai peci. Kamu pakai peci. Itu apa pula peci ini? Ada, memang tak sah solat tak apa. Jadi sehingga apa? Dia anggap pula kolot orang-orang yang solat pakai pakai peci. Jadi kalau tidak pakai peci solat tu seolah-olah modern. Astagfirullah. Jadi ada pula modern solat itu gitu. Ada solat modern, ada solat tidak. Itu kan ngawur-ngawur saja. Ada lagi orang khatib dia pakai baju kaos atau pakai baju. Kalau masyarakat kita kan disuruh turun itu. Apakah salah? Dosa? Tidak salah dosa dia. Berdosa kalau pakai khutbah orang pakai baju kaos. Tidak pakai peci. Itu pakai celana jin. Kira-kira gimana? Jadi ada adab. Ada rasa. Ada seni. Ya kan? Itu kehidupan itu diajarkan Rasulullah. Jadi Rasulullah tidak hanya batas aurat, pusar, lalu itu saja ditutup. Tidak. Sempurna. Maka pemandangan, keindahan. Maka dasar Rasulullah apa? Bukan hanya sekedar menutup aurat. Memang pakaian itu dua tujuannya. Pertama menutup aurat, kedua untuk keindahan. Kadang-kadang aurat tertutup tapi tidak indah. Siapa bilang indah? Kalau ada pakai sarung, tak pakai baju, masuk sini ya. Aurat tutup. Tapi semua orang ucap astagfirullahaladzim. Dosa dia? Tidak dosa dia. Cuma dosanya buat orang gunjing dia. Akhirnya dia dosa. Bukan karena dosa pakaiannya. Gara-gara cara berpakaian seperti itu, lalu orang berdosa gunjing-gunjing dia. Maka dia itu sebab untuk dosa orang. Maka dia terlibat dalam dosa itu. Maka Bapak Ibu, ya dua ingat dalam pakaian itu. Pertama menutup aurat, yang kedua keindahan. Maka Rasulullah memakai pakaian yang sangat indah sekali. Nanti ada pengakuan-pengakuan sahabat, bagaimana dia tidak pernah melihat orang seganteng Rasulullah ketika Rasulullah pakai baju. Berarti kegantengan Rasulullah itu dilihatnya, diuraikannya dari baju yang dia pakai. Mana ada masalah. Kita jaga performa kita dengan pakaian yang kita pakai. Yang membuat orang memuji kita, tapi bukan cari pujian, tapi apa? Untuk memang semata-mata keindahan. Bapak Ibu sekalian, setelah itu pakai baju sampai ke bawah, dari leher, kemudian lengannya sampai panjang. Maka kita ini kan ada lengan pendek, ada lengan panjang baju. Maka mana yang lebih afdal? Pakai baju lengan panjang atau lengan pendek? Maka kalau kita melihat pakaian Rasulullah, maka Rasulullah pakaiannya pakai lengan panjang. Berarti lengan panjang itu bukan sekedar hanya memilih saja, tetapi Bapak Ibu, bisa orang mengatakan saya mencontoh Rasulullah karena pakaian Rasulullah lengannya panjang dan lengan baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai pergelangan. Dan kalau orang pakai lengan panjang itu lebih rapi ya. Apalagi orang-orang tua-tua. Udah tua, umpamanya gigi sesatu lagi itu pakai pula lengan pendek. Kan lucu pula itu. Pasti lengan panjang. Apalagi kalau kita kesantunan, kesopanan berbaju. Bapak Ibu, pasti lengan panjang daripada lengan pendek. Malah kalau sebagian adat istiadat di masyarakat kita, kalau ada orang bertamu atau acara-acara resmi, itu pakai lengan pendek. Maka orang bilang apa? Kurang berada. Sinis orang memandang kita. Berarti Bapak Ibu, Rasulullah sudah mencontohkan kita. Susah pakaian dulu Bapak Ibu, susah. Buat pakaian susah. Rasulullah dalam khususan seperti itu, pakaiannya rata-rata lengan panjang, gamis. Bagaimana dengan kita sekarang mudah sekali pakaian? Itu susah sekali. Cuma di Pekanbaru ini kan panas ya. Kalau pakai lengan panjang kita bekerja susah. Artinya apa? Pada tempat-tempatnya. Kalau ke masjid tentu bagusnya lengan panjang. Itu Bapak Ibu ya. Bagusnya lengan panjang. Kemudian ke tempat-tempat pertemuan-pertemuan terhormat juga lengan panjang. Diundang pejabat, ada forum-forum terhormat. Wah, suka sekali kita kan orang yang pakai lengan panjang. Kemudian juga Bapak Ibu sekalian, ya pakai beribadah solat. Jadi kalau solat ini Bapak Ibu jangan nanti alasan, karena ada orang solat pakai sarung aja, baju tidak ada, tapi tertutup auratnya. Dia bilang apa? Ya saya solat begini karena memang ini yang wajib ditutup katanya. Jadi jangan hanya Bapak Ibu sekalian sekedar menutup seperti itu yang wajib saja. Maka di dalam solat itu ada sunatnya. Di dalam solat itu ada adabnya. Maka orang seperti ini sebagian mazhab mengatakan dosa dia. Jadi kalau ada orang pakai sarung aja solat, dia punya baju dari tutupnya ini atau pakai singlet aja dia. Sebagian mazhab mengatakan dosa. Mazhab siapa? Mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad beliau mengatakan memakai pakaian menutup bahu, menutup begini, itu wajib oleh dia dalam solat. Menutup ininya. Tapi kalau mazhab Syafi'i, ya makruh saja, kurang adab saja. Tapi tidak sampai dia berdosa. Maka orang Syafi'iyah banyak solat pakai sarung aja, khususnya di rumah. Bapak Ibu sekalian, Rasulullah juga Bapak Ibu sekalian mengajarkan kepada kita kalau pakaian itu ada pakaian kerja, ada pakaian untuk ke masjid, kita spesial-spesialkan. Dan pakaian itu semuanya pakaian terhormat. Jadi Rasulullah menutup ini, menutup bajunya apa. Kemudian Bapak Ibu sekalian kadang-kadang tidak hanya Rasulullah memakai satu lapis, tetapi pakai jubah pula di luarnya. Karena ada orang Arab imam-imam masjid itu sehingga orang-orang terhormat simbolnya apa? tidak memakai satu lapis saja, dia harus pakai lapis yang lain. Maka kita lihat imam-imam masjid Arab, hakim-hakim di pengadilan, qadi-qadi, coba lihat, itu simbol orang-orang terhormat. Padahal itu sifatnya menutup, semakin ditutup semakin mulia. Raja, ketika dia raja itu keluar dia di depan rakyatnya, kemudian memperlihatkan kebesarannya. Gimana pakai singlet dia? Hah? Semua ditutup pak, kepala ditutup dengan mahkota, pakaiannya coba lihat sampai gini ya. Jadi kehormatan orang itu semakin dia tutup semakin, itu juga kita. Maka kita kalau pakaian gini, orang meremehkan kita. Kadang-kadang sesuai dengan apalagi orang nakal kita. Itu pakai pula. Seperti saya rupanya pakai singlet gini. Orang tak sapa, orang tak apa. Siapa ini kata orang kan? Walaupun apa-apa sekalian. Ah itulah apa namanya masalah pakaian. Jadi pakaian itu adalah performan. Kita contoh bagaimana Rasulullah SAW berpakaian. Dan ini Bapak Ibu sekalian, Imam Tirmizi mengungkapkan semuanya ini untuk apa? Tentu Bapak Ibu sekalian adalah untuk kita jadi contoh. Tapi apakah harus wajib? Ah itu masalah. Dia tentu wajib tidak Bapak Ibu sekalian. Yang wajib cuma menutup aurat, tetapi itu adalah untuk kesempurnaan. Nah, ini. Baik, hadis berikutnya. Nah, ini hadis dari Muawiyah bin Qurrah. Kemudian Muawiyah bin Qurrah ini mendengar dari bapaknya Qurrah. Nah, jadi ini juga sanad Imam Tirmizi dari Muawiyah bin Qurrah. Kemudian Qurrah itu bercerita. Nah, jadi ini cerita Qurrah. Dan itu adalah dia seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin min Muzaynata linubayi'ahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa namanya? Muawiyah bin Qurrah dan bapaknya Qurrah. Jadi Muawiyah ini anaknya Qurrah. Yang menceritakan hadis ini Qurrah itu sendiri. Tapi Qurrah menceritakan kepada anaknya Abdullah. Nah, jadi Muawiyah dari Qurrah itu bapaknya berkata, aku pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ataitu saya pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin, dalam sebuah rombongan. Nah, rombongan ini kalau rahtin rombongan kecil Bapak Ibu sekalian. Yang mana rahtin ini ya antara 3 sampai 10 itu rahtin namanya. Jadi kalau ada kita berjalan rombongan kita 3 sampai 10 itu dalam bahasa Arab namanya rahtin. Kalau kita 3 sampai 10 apa bahasa kita? Ada enggak bahasa khusus? Kalau 3 sampai 10 ada istilah khususnya. 20 15 itulah hebat bahasa Arab itu. Kalau dari sekian sampai sekian ini istilahnya, dari sekian sampai sekian ini istilahnya, itu tidak ada dalam bahasa lain Bapak Ibu. Maka bahasa Arab itu kaya. Jadi kalau dia sebut maunya Pak, dia ingin menyebut bahwa kami dalam rombongan yang hanya cuma tidak sampai 10 atau antara 3-10, dia pakai bahasa Arab rahtin. Maka orang ketika dia mendengar, membaca, maka tahu bahwa rombongan itu jumlahnya cuma 10. Jadi aku pernah datang kepada Rasulullah SAW dalam satu rombongan kecil, rahtin, min Muzaynah, dan kami datang dari Muzaynah. Muzaynah adalah salah satu kabilah juga Bapak Ibu di Arab tanah. Nah, maka kabilah Muzaynah ini terkenal, dinisbatkan orang-orangnya Muzaini. Bapak Ibu sekalian, datanglah dia dengan segerombongan kelompok dari Muzaynah, suku Muzaynah. Linubayi'ahu. Untuk apa kami datang dengan rombongan itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Linubayi'ahu. Kami datang untuk berbai'ah. Berarti dulu Bapak Ibu, kalau orang yang masuk Islam maka dia harus membaiat Rasulullah SAW. Jadi Masya Allah, karena orang berombongan-rombongan Bapak Ibu datang ke Madinah membaiat Rasulullah SAW. Membaiat masuk Islam. Baiat itu melebihi daripada sekedar masuk Islam. Karena kalau sudah bai'ah itu Bapak Ibu hidup mati dengan Islam. Siap berkorban untuk Islam, siap berjuang untuk membela agama, membela Rasulullah SAW. Kita ini kan tidak ada bai'ah ini. Cuma ajaran bai'ah itu Bapak Ibu berbai'ah pertama hanya kepada Rasulullah tak ada lagi. Yang kedua berbai'ah kepada imam. Imam apa itu maksudnya? Imam di sini adalah penguasa tertinggi. Ketika kita diminta untuk berbai'ah, apakah membai'ah Bapak Ibu sekalian kedudukan dia sebagai pemimpin, atau membai'ah dia untuk mempertahankan, memperjuangkan agama? Kadang-kadang membai'ah dia untuk mempertahankan negara. Tapi kalau ada yang dibuat oleh bai'ah Bapak Ibu, ya ada kelompok-kelompok besok disuruh-suruhnya Bapak Ibu bai'ah. Tak sah Islam kalian kalau tidak bai'ah katanya. Itu Bapak Ibu laporkan ke MUI itu. Itu ciri kelompok sempalan itu. Ya, tiada orang yang ngajak bai'ah. Suruh datang malam-malam jam 2, bawa ayam hitam, kemudian apalagi kucing bertanduk, telur apa katanya. Macam-macam disuruhnya Bapak Ibu. Itu mandi-mandi jam 2 malam. Setelah itu apa disuruhnya bai'at pada dia. Apa pula dia? Apa? Siapa dia? Itu berarti jangan dia mau nanti. Kemudian kadang dipancing-pancingnya macam-macam oleh dia. Ini Bapak Ibu kumpalan kelompok-kelompok orang radikal, teroris macam-macam di sini dah cikal bakalnya. Kemudian dimasukkan ajaran-ajaran macam-macam, majelis jihad lah atau apalah. Islam ini sederhana saja. Sederhana. Kalau orang masuk Islam mengucapkan dua kalimat syahadat, selesai. Laksanakan solat. Tapi kalau ada pula orang ini bukan baru kan, kalau tidaklah cepat ditangani oleh MUI, menyebar ajaran ini. Ada ajaran tidak sah Islam kita. Kenapa? Karena belum berbaiat. Maka kita harus ulang syahadat katanya. Disuruhnya mengulang syahadat kita. Para Bapak Ibu ulama sepakat semuanya. Tidak ada perlu ulang syahadat itu. Bagaimana mengulang? Kita juga awal kita mulai solat sudah bersyahadat, rukun solat. Kalau tidak bersyahadat gimana? Itu pertanyaan kedua, Bapak Ibu sekalian, ulama sepakat bahwa setiap kita yang lahir dari dua orang tua yang Muslim, maka kita lahir otomatis Tidak perlu disyahadatkan lagi untuk sah Islam. Kalau ada nanti kalau kelompok seperti ini suruh syahadat, itu ciri kelompok. Itulah macam-macam itu. Laporkan ke MUI nanti. Disertai dengan bukti-bukti. Jadi sekelompok-kelompok seperti ini Bapak Ibu ya merekrut orang untuk cari duit, cari pengaruh, macam-macam itu. Kadang-kadang kita tidak ngaji begini-gini Kalau tidak pernah ke masjid tidak ngaji, gampang itu dipengaruhi. Maka telah diajak ngaji ke masjid tidak mau, dijelaskan mau, melihat juga pengajian tidak juga mau. Ada tak kelompok-kelompok itu. Dan dia tahu juga tu Pak, yang dicarinya yang nak ngaji itu tu. Ini nak ngaji itu. Ini sentuhnya apalagi kalau punya masalah pula. Masuk dia dari masalah itu. Nanti terikat itu. Saya ada Bapak Ibu sekalian, orang masuk kelompok-kelompok bahaya sekali. Kelompok negara Islam dan namanya apa-apa. Dia sendiri membuat negara Islam. Ada pula strukturnya. Membuat negara dalam negara pengakuan dia. Saya telusuri apa di antara ajarannya? Ya banyak masuk pejabat-pejabat pula ke situ. Coba. Rupanya apa? Di antara ajaran kelompok itu bahwa dianggapnya pemerintah apa? Maka apa? Semuanya yang kita ambil dari pemerintah ini halal. Pejabat ini korupsinya, Pak. Banyak. Dia sudah risau nih. Solat juga, puasa juga, korupsi. Kan tak nyaman dia tidur Pak. Datang kelompok ini, tidak ada masalah katanya. Oh, karena ini halalnya. Astagfirullah, masuklah di kelompok itu. Karena di situ dapat ketenangan ketenangan jiwa. Astagfirullahaladzim. Berarti Bapak Ibu, ada orang masuk kelompok itu karena punya masalah. Cari solusi masalah. Padahal kan sederhana aja itu. Balikkan uang korupsi itu, tobat kepada Allah. Tobat balik orang korupsi. Punya negara itu kan punya masyarakat itu. Balikkan Bapak Ibu sekalian. Meninggal itu wasiatkan kepada istri. Itu jangan makan, jangan dia apa itu tuh harta negara, balikkan. Gitu. Kenapa pula masuk kelompok-kelompok sesat itu terkemana-mana dibawanya? Nah, sehingga nanti Bapak Ibu orang semuanya ni itu sembarang mengkapir-kapirkan lagi tu. Nanti kalau masuk ke mall ada ciri-cirinya barang-barang mall itu. Nanti masuk kelompoknya halal katanya. Ah disebutnya ghanimah kata rempasan. Astagfirullah. Ah jadi Bapak Ibu ya hati-hati ya. Oh, kalau kelompok seperti ini anak-anak muda kita Ibu ya. Kadang-kadang kalau anak muda kita punya masalah, punya apa. Kadang-kadang tidak ada penyelesaian, datang orang menawarkan. Nah, tawaran-tawaran jiwa seperti itu atas nama agama, apalagi dibanding pula dengan menyebut surga pula nanti. Wah, itu lagi itu. Nah, mudah-mudahan kita bisa terlindungi daripada hal-hal yang seperti ini. Baik. Linubai'ahu wa inna qamisahu la mutlaqun. Bapak Ibu sekalian, ini menceritakan siapa yang menceritakan? Qurrah. Kami datang kepada Rasulullah dan satu rombongan untuk membai'ah beliau. Jadi ketika kami datang sampai kami temukan qamisahu. Nah, jadi menceritakan kami nampak, kami temukan gamisnya. Nah, jadi pertama ini apa hadis ini diungkapkan di sini? Salah satunya Bapak Ibu sekalian, orang-orang yang membai'ah Rasulullah menceritakan apa baju yang dipakai Rasulullah. Nah, berarti ini adalah kesaksian daripada Qurra yang datang kepada Rasulullah ketika itu untuk masuk Islam dan membai'ah Rasulullah. Kemudian dia temukan Rasulullah pakai baju gamis. Berarti ini hadis ini memperkuat bahwa Rasulullah itu menyenangi baju gamis. Cuman baju gamis Rasulullah ketika Qurrah datang la mutlaqun. La mutlaqun. Wa inna qamisahu la mutlaqun. Au qala zirru qamisihi mutlaqun. Apa ini artinya Bapak Ibu sekalian? Kami lihat, kami temukan Rasulullah itu pakai gamis. Cuman gamisnya itu mutlaq. Mutlak itu terbuka, tidak terkancing. Ah, ini berarti menunjukkan bahwa gamis Rasulullah itu ada yang pakaikan kancing. Berarti bisa gamis pakai kancing, bisa gamis tak pakai kancing. Bagi yang pakai kancing ini, ditemukannya gamis Rasulullah itu tak pakai kancing terbuka. Seperti saya ini kan terbuka sini, terbuka. Itulah mutlakun namanya. Apanya lepas, mutlak itu artinya lepas. Jadi apa kancingnya itu dengan lubangnya itu lepas, maka terbuka. Auqala, jadi pertama dia bilang gamisnya itu terbuka. Di satu riwayat dia mengatakan zirru qamisihi, yaitu kancing gamisnya, la mutlak terbuka. Melihat gamis Rasulullah terbuka begini, dia leher buka. Fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi famasastul khatam. Ini menjadi Bapak Ibu sekalian satu kesaksian pula. Jadi ketika saya melihat terbuka kancingnya bai'ah dia, lalu saya masukkan, saya beranikan diri saya untuk memasukkan tangan saya ke dalam leher gamis Rasulullah. Kena terbuka. Masukkan tangannya. Tujuannya apa? Famasastul khatam. Maka saya menyentuh bagian Khatamun Nubuwah yang melekat di punggung Rasulullah SAW. Nah, kita kan Bapak Ibu beberapa hadis, awal-awal hadis ya, bahwa Rasulullah di punggungnya ada cap Khatamun Nubuwah, penutup kenabian, ada bundaran. Dan itu Bapak Ibu sekalian ciri, itu salah satu ciri yang dikenal oleh dunia. Oleh dunia Bapak Ibu sekalian sebelum lahirnya Rasulullah. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan ciri Rasulullah, nabi yang terakhir itu, baik dalam kitab Taurat, kitab Injil. Salah satu yang disebutkan bahwa di belakangnya ada Khatamun Nubuwah. Sehingga Bapak Ibu, ini orang-orang dari Muzaynah ini barangkali dia belajar dari ahli kitab. Untuk menjelaskan, mencari tahu Bapak Ibu bagaimana sifat Rasulullah SAW. Kita ingat kisah siapa kemarin masuk Islamnya siapa? Kisah masuk Islamnya Salman Al-Farisi. Dari Paris itu Pak, jauh sekali. Maka dia ini mendengar dari cerita-cerita dari ahlul kitab Yahudi dan Nasrani, akan ada muncul seorang nabi. Maka mendengar cerita-cerita itu dia penasaran. Maka dia coba berkelana ke Jazirah Arab untuk mencari Rasulullah. Dan dia mendengar bahwa nabi itu sudah muncul. Maka Bapak Ibu berkelana dia mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sebelum dia mencari dia sudah tahu, sudah belajar dari orang-orang Yahudi ataupun orang-orang Nasrani yang ahlul kitab, apa ciri dia? Pertama, ciri dia tinggal di satu daerah yang banyak di situ pohon kebun kurma. Apa itu derginya? Nah, yang banyak pohon kurma di Saudi sana di mana? Di Madinah. Nah, kalau di Mekah ada? Mekah ada pohon kurma. Yang ada itu di Madinah. Madinah itu Pak subur. Di daerah Kuba, di daerah Uhud, macam-macam. Saya 15 tahun saya di Madinah itu. Jadi ada beberapa daerah itu yang subur isinya kebun kurma saja. Khususnya daerah Kuba. Dan kurma Madinah itu Bapak Ibu termasuk kurma yang paling bagus kualitasnya. Nah, untuk Bapak Ibu ketahui kurma itu banyak jenisnya. Lebih 300 jenis kurma itu. Ah, jadi pohon kurma cirinya apa? Dia tinggal di satu daerah yang banyak dikelilingi oleh pohon kurma. Itu pertama. Yang kedua, bahwa dia tidak memakan sedekah, tetapi memakan hadiah. Yang ketiga, di punggungnya ada Khatamun Nubuwah. Kalau ini kayaknya langsung dimasukkan, kurang sopan ini orang. Tapi dia penasaran Pak. Kalau Salman Al-Farisi datang ke Madinah, ini cirinya. Setelah itu dicarinya, ketemulah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia ingin pastikan betul dia ini nabi dak dengan ciri yang telah dipelajari. Pertama, dia bawa lakon. Ciri pertama kan sudah ada tadi itu, punggung kurma. Dah. Ciri kedua, dia tak menerima sedekah dan dia makan hadiah. Kalau hadiah terimanya, makannya. Kalau sedekah tidak mau. Maka ketika dia disuruh duduk dengan sahabatnya, Salman datang dengan membawa kalau bahasa kita itu secangkir kurma atau sepiring kurma. Dihidangkanlah ke Rasulullah. Tiba-tiba dia hidangkan saja. Rasulullah tanya, "Ini kurma apa ini?" "Sedekah ya Rasulullah." Nah, ketika disebut sedekah, Rasulullah langsung singkirkan. Kasih sahabatnya makan. Dia tak mau makan. Ini bukti ini katanya. Besoknya dibawa lagi satu piring kurma. Apa ini? Hadiah. Langsung Rasulullah ambil makan. Ini sudah bukti. Setelah itu dia minta langsung ke Rasulullah. Ya Rasulullah, tolong buka bajumu, saya ingin melihat punggungmu. Seperti Salman. Dibuka Rasulullah, langsung dilihatnya khatamun, langsung dipeluknya Rasulullah, langsung masuk. Nah, kalau ini agaknya kurang orang kampung kan. Jadi kalau orang kampung datang tamu sama kita, maklumi aja. Karena barangkali adatnya kasar kan. Langsung coba dilihatnya baju Rasulullah buka, langsung masukkannya. Dia ingin melihat, tapi niatnya baik. Dan Rasulullah tahu. Rasulullah itu baik, kalau ada orang menyentuh-jentuh dia untuk berbuat jahat, langsung Allah yang berapa kali orang berusaha ingin membunuh Rasulullah. Tak jadi. Kenapa? Orang dibawanya pisau kan. Dia pura-pura masuk Islam, dia pura-pura baik. Apa di punggungmu? Coba lihat katanya. Dikasih tahu Allah. Langsung ditangkap. Dia dah datang rupanya untuk membunuh. Maka Allah akan menjaga dia. Tapi kalau niat baik tadi tu, ya lepas itu, so, dilihat langsung ada khatamun nubuwah untuk memastikan menguatkan kerasulan Rasulullah. Kerana dia membaiatnya. Maksudnya. Jadi Bapak Ibu sekalian, kita sambung setelah Isa. Silakan azan. لا إله إلا Baik Bapak Ibu sekalian, kita sambung. Jadi di sini dijelaskan bahwa Qurrah menceritakan bahwa awal keislamannya sebenarnya. Jadi menceritakan awal cerita kisah Islamnya. Jadi dia ada ketika Islam itu datang dia dengan serombongan yang jumlahnya tak sampai 10. Mereka datang ke Madinah dari Muzaynah untuk membai'ah Rasulullah SAW. Maka ketika sampai di Madinah mereka jumpa Rasulullah. Rasulullah ketika itu berpakaian gamis. Kemudian gamisnya punya kancing. Dan kancingnya itu terbuka. Pas ketika dia melihat terbuka kancing Rasulullah SAW itu bajunya, maka kesempatan oleh dia untuk membuktikan adanya khatamun nubuwah di belakang punggung Rasulullah. Maka diberanikannya memasukkan tangannya untuk hanya menyentuh khatamun nubuwah di belakang punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah seperti itu tidak marah dia. Apalagi dia tujuan-tujuan baik. Maka Rasulullah itu kadang ditarik bajunya oleh orang-orang kampung itu kasar luar biasa. Senyum aja dia Rasulullah itu. Kalau kita kan merah muka kita itu kalau dia itu akhlaknya luar biasa. Pernah juga Bapak Ibu sekalian. Ya macam-macam lah ya. Orang-orang yang dihadapi oleh Rasulullah SAW. Ada yang baik, ada yang tidak baik. Ada yang kasar, ada yang mulutnya. Kadang dibilangnya Rasulullah macam-macam. Marah Rasulullah kalau seandainya menyentuh agama. Tapi kalau menyentuh dirinya, Rasulullah maafkan. Tidak ada masalah Rasulullah SAW. Kalau menyentuh agama, itu marah dia. Benar Bapak Ibu sekalian. Sekali Rasulullah membagi harta-harta rampasan. Rasulullah bagi-bagi. Jadi ada yang merasa bahwa bagian dia kurang. Lalu dibilang sama Rasulullah, "Idil ya Muhammad. Berlaku adillah kau ya Muhammad," katanya. Rasulullah pula diajarnya berlaku adil. Marah Rasulullah. Karena itu masalahnya menuding Rasulullah tidak adil. Maka Rasulullah bilang apa? Kalau saya yang tidak adil, siapa lagi yang diharapkan di dunia ini yang berlaku? Ada orang yang tidak sopan. Maka marah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Rasulullah tidak berbuat adil. Dia jatahnya sedikit, ya memang itulah. Karena yang adil itu bukan rata. Yang adil itu proporsional. Sudah ada kebutuhan. Maka Rasulullah itu menegur. Karena kalau Rasulullah dituduhnya tidak adil, siapa orang akan mengikuti orang yang tidak adil? Maka Rasulullah SAW itu Tidak ada satupun. Semua syariat yang dibawanya ini adalah keadilan. Bahkan inti agama ini sebenarnya adalah keadilan. Maka pesan Allah yang disampaikan oleh khatib selalu di khutbah Jumat, apa perintah Allah pertama? Di akhir khutbah sebelum menutup khutbah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal bagh ya'izukum la'allakum tazakkarun. Itu diperdengarkan terus itu. Itu dahsyat itu nilai itu tuh. Pesan terakhir khatib sebelum dia turun. Sesungguhnya Allah, apa diperintahkannya? Memerintahkan kepada kamu berlaku Itulah perintah agama itu nomor satu itu. Karena dunia ini tegak dengan keadilan. Dunia ini hancur karena kezal. Maka kalau sudah zalim, tunggu aja. Tutup nanti dunia ini. Maka tidak ada kezaliman yang bertahan lama. Fir'aun zalim, tenggelam dalam laut. Qorun zalim, masuk dalam tanah. Siapa lagi? Namrud zalim, diserang oleh nyamuk cuma. Mati dia. Siapa lagi? Asal orang zalim tu tunggu aja. Tapi kita yang penting menghadapi zalim, jangan ikut kezalimannya. Jangan dibantu Jadi bantu pula. Dia sudah tahu dia zalim, pilih juga lagi. Itu mau hancur sama-sama namanya itu. Sudah tahu zalim, tu pilih juga lagi. Mau baca, tidak berlaku adil. Ini hukum katanya tumpul ke apa? Itu kan tidak ada kezaliman tu. Kezaliman tu perih. Nyaman hidup ini kalau keadilan tegak. Allahu Akbar. Susah pun kita tapi adil, tidak ada masalah. Ya. Tapi Bapak Ibu sekalian, banyak pun uang tapi tak adil. Maka itulah perintah agama nomor satu. Itulah sebabnya yang paling penting itu adalah tegakkan keadilan. Asal sudah keadilan tegakkan, insyaallah. Kemudian lagi ihsan. Maka di sini Bapak Ibu sekalian, dia kadang-kadang ada orang ngeritik Rasulullah, ada orang berkata kasar Rasulullah. Maka seperti ini dia kasar sama Rasulullah. Tapi Bapak Ibu sekalian, Rasulullah tidak ada keterangan di sini bahwa Rasulullah marah. Berarti Rasulullah adalah santun, apalagi kepada orang-orang yang barangkali baru ketemu dengan dia. Jadi coba sudah dimasukkan tangannya, tapi Rasulullah tidak marah, maka apa kesannya? Masya Allah, kesannya kesan luar biasa. Bapak Ibu sekalian, berarti di sini ada semacam penjelasan daripada Qurrah. Wa inna qamisahu la mutlaq. Kancing bajunya terbuka. Ini menunjukkan bahwa apa? Kenapa dia mengomentari kancing bajunya terbuka? Berarti pada prinsipnya kalau orang punya baju dikancingin. Itu terus saja. Jangan buka. Tapi kenapa Rasulullah? Barangkali Rasulullah ketika itu buka kancing bajunya, ya barangkali dia mungkin lupa. Barangkali karena panas sekali. Barangkali dia kurang enak badannya. Maka di sini. Tapi pada prinsipnya pakaian yang sopan adalah menutup kancing. Maka kalau ada ustaz tak ngancing, itu aja dilihat oleh jemaah. Kenapa? Karena pada prinsipnya baju itu dikancing. Kalau baju itu dalam hadis ini yang kita dapat pelajaran, kenapa itu disebut oleh dia bahwa kancing bajunya terbuka? Berarti kebiasaannya, tradisi asalnya bahwa yang namanya baju itu dikancingin. Kancingnya itu dipakai. Kemudian Bapak Ibu sekalian, dari hadis ini juga, karena Rasulullah membukanya, ini juga menunjukkan bahwa kalau memang ada hajat, ada masalah barangkali kena panas, kena atau apa, tidak ada masalah orang membuka kancing bajunya kena panas. Berarti apa? bukan ini yang menjadi tradisi. Kebiasaan sehari-hari Rasulullah itu bukan buka kancing. Tapi buka kancing itu cuma sekali-sekali kena butuh. Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, tidak ada dalil yang menjelaskan bahwa disyariatkan kita ketika baju punya kancing itu kita buka-buka kancingnya. Itu tidak ada dalil itu disyariatkan. Tapi kalau di dalam hadis ini dia menemukan Rasulullah terbuka kancingnya, itu adalah dalam hal-hal yang nadir, yang jarang. Oleh karena itu di asal ulama ya barangkali dia punya tujuan tertentu. Maka di sini disebutkan oleh ulama, pertama sekali tidak ada Rasulullah dikenal bahwa dia kemana-mana sehari-harinya selalu buka kancing bajunya. Itu pertama. Kedua, kenapa di sini dia buka? Maka di sini bukan ala hajat. Kenapa saking panas waktu itu, atau umpamanya dia punya badan kurang enak waktu itu, dan juga Bapak Ibu sekalian yang lain-lainnya. Tapi yang penting Rasulullah tidak melakukan itu sebagai kebiasaan. Maka apa? Kebiasaan kita ketika kita memakai baju, contoh Rasulullah kebiasaannya ditutup kancingnya. Maka berpakaian itu semakin kita tutup, berpenglang panjang, kemudian semakin menutup mungkin kepala, kain kita, kemudian juga, tapi jangan sampai di bawah mata kaki, di atas dua mata kaki. Maka semuanya itu ada, itulah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik Bapak Ibu sekalian, nanti kita baca hadis berikutnya yang menjelaskan apa jenis bahan kain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah kita sambung nanti pada kesempatan yang akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.